No one owes you anything, and never say to anyone, "I know you can do it for me." You know nothing about other people's life. Nollywood actor Yul Edochie comes out. Anyways, my people, welcome back to this YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening. Anytime you take come across this video, if na the first time this wey you dey stop for this channel, please do me a favor, click on that red subscribe button and turn on your post notification. And if you have already subscribed to this channel, may God bless you as you've done so. So my people, this video na two in one. Another one wey we go take talk about na about Rita Daniels and her daughter Regina Daniels. Rita Daniels don post one kind bungalow video for her Instagram account. My people, I see the video, I say no, this video cannot pass me by. I suppose carry am come, my people, make we too put our mouth enjoy. But before that, make we talk a little about wetin Odogwu don come out come let us know, my people. Una sabi say yesterday, one Nollywood actress, Evan Okoro, come out come dey complain say her life take dey at risk o. And I make video, I talk say, where are the blue ticks? Like, we no dey see the blue ticks. Majority of the Nollywood celebrities, they no dey even repost, talk less of, we no know, comment sef under her post. Very few are the blue ticks wey we take see. Like I talk again, say me take my time for dey waka around these people, their Instagram accounts, my people, to see even who take repost. Very few are those who repost. I then see say, ah, this Odogwu don make a bungalow post on him Instagram page. Na say, nah, I suppose bring am come. Yes, make me bring am come, make we read. Yeah, my people, make I read wetin e take talk. The only thing you are entitled to in this world is that thing you have worked for. So when asking for help, always add the word please. Nobody owes you anything. And never say to anyone, "I know you can do it for me." You know nothing about other people's life. Forget what you see on social media. People only show you the little they want to show you. You don't know the rest. Good luck, Yul Edochie. My people, I see am, I say no. What is happening? Ah, ah. No be na related to wetin this our actress don come out come talk, because him no even repost too for his Instagram, eh? I say na, it's like he's actually referring to her. But my people, because I no fit confirm, because I no dey in DM to see if he don DM this our Nollywood actress or not, but I thought it wise to bring it to us, eh? Make our eyes take clear, fine, as we take dey inside this matter. So, say social media life, make we no get frustrated for wetin we dey see for social media life, because na wetin people like make dem see about themselves, na him dem dey post for social media. Very few are those who will post what they don't want others to know about them. My people, make una write for comment section wetin una think about this particular section of the video. Make we dive for the next one. So my people, the next one na video wey Rita Daniels don come out come talk about her daughter. My people, to be a single mother no be bonbon. As in, to be a single mother, you suppose be army, you suppose be police, you suppose be mother, father, educator, counselor, comforter, what have you. To be a single mother, my people, no be sweet. Eh? E no take sweet, because you dey carry problem for mother and you dey carry problem for father take join. So to see say your offspring wey you take raise am single-handedly dey do well for life, that na be say no, you suppose be grateful, you suppose thank God and even thank yourself say no, me sef na strong woman I take be. And na wetin wey Rita Daniels don come out come do this day of today on her Instagram account, my people. I see am, I say no, I no fit just leave am like that make e pass. Na why that I come bring am to us say make we take follow, enjoy and to appreciate say, ah, wetin good we sef dey talk o. Una sabi say no be only when wahala take burst, my people, wey we go come out. So I go leave una the video for here, make una watch am. But before that, if you dey here never subscribe, what are you waiting for? Please just click on that red subscribe button, turn on your post notification, like the video, share, and I will see you on my next video. As of now, I'm out. One. Wow. Regina Daniels. RD. Pride. You can't stop amazing me. I'm so proud of you. RD Fashion, that's lovely. I am so overwhelmed. I am so proud of you. At your age, you reason more like a mature person. You can't stop amazing me. Can I say I'm fulfilled now? But not yet, because your other siblings are still coming up. And I'm waiting until I'm will be well fulfilled. Thank you so much for listening to your mom. You've been a great child from your birth. You've been a great child, and I know you have places to go. You've not started. The sky is just a starting point. I will keep on giving you my prayer as your mother because you are always respectful, obedient, calm, not minding your status. Where I start from. Anyway, I have nothing more than continue praying for you that the sky is just a starting point. You've not gotten to your limit. You are just starting. And you keep on shining, forward ever, backward never. As you have given me this morning, let me just listen it. Wow. Can you see? I'm among the celebrities. Thank you. Thank you. My pride. My love. You have brought sunshine and you keep on shining. Your siblings are also proud of you, you know. You're a loving daughter, you're a loving child. First gift. What? Oh my! Can you see this? Gee! What? Wow. Chi? Are you kidding me? What this for me? Thank you. The full pack, the earring. Oh, please don't fall down. See. Complete. The bangle and the, I think, the ring. Thank you so much. Wow. This one. Wow. This to give my room good fragrance. Thank you. And where again, where again, where again, where again? Yep. Yep. My wine glass. Customized wine glass. That means no any other person. I won't share my wine glass with anyone again. Thanks, Gina, for making my own special. Thank you. Some persons are jealous. Ah, wait for your phone. Ah. Wow. And let's see the name. This is the name. A household name. This is please, oh, this is not because you know, old age. Wow, wow, wow. Lovely. Oh my, oh my. Do you see that? RD Fabrics. RD Fashion. Your face. This is it. This is it. Thanks, my child. God bless you, my pride. Okay, let me go for that one. Wow, I told them I love this one. It's a two-piece. Two-piece. I love this one. Yes. And love the material. Yeah. Comes the skirt. Trousers. She knows I love trousers. Side, wow. Side, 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 side. Wow. Wow. You see that? Look at the material. RD Fashion. Show us the tag. See the tag here. The last but not the least, you see, even though she knows I'm not a chocolate person, but she has to do it right. Thank you. And I'll learn how to start eating chocolate with all the goodies, the sweets, and thank you, my pride. I'm so, so, so proud of you. Mwah. Keep increasing, okay? God Almighty will always be there, guide you, protect you, lead you to your destination. You've just started, like I rightly said. This is a starting point. Go and increase in Jesus' name. Amen.